Ko te mātāpono matua ki a māua he hoa i te tuatahi. Yeah, he hoa i te tuatahi. So, me maumahara koe i tērā i ngā wā e whawhai ana, i ngā wā e, e tāutuutu ana. Um, he hoa i te tuatahi. And so we still practice being hoa. Um, yeah, he, ka whakaharatau i tērā āhuatanga. Pērā i te pō. Ei. Kite, Kite, ai, yeah, e te tino whakamiharo ai ki tērā. Yeah, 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 yeah. And, and getting depressed at the same time. Yeah, yeah. Wanna Like, play yeah. foosball with my boyfriend. Yeah. Oh, yeah, well, he foosball table ki tō mātou ACOM, and i reira māua ko Jay, Yeah. ki rō te muru o te ahi, like, ah, what the? Ka Like, i tino kite i te hari. Mo tā kōrua, you know. yeah. You know, I actually thought that you, that was just your version of foreplay, but okay. Nā, nā, yeah, ko tērā he mea, um, yeah, he mea whakaharatau mō māua, kia, kia hoa i ngā wā katoa. Nā te mea, mai tērā, um, mēnā ka titiro koe ki tō hoa, and ko tō tino hoa, then you'll always be kind. Like, that's the thing to remember. Be kind to your friend. I ngā wā ka riri koe, don't be mean.